Malawian Camera. Cliff Chinyama akuti wabwera ndi breaking news. Nde madziwa breaking news ndekuti tiona kuti ndi breaking news yanthu wanje. Good evening, Amalawian zanga konse komwe muli. Usiku wa lero pa 15 March 2025. Pamene masiku akusendera kupita ku zisankho. Kabwera ndi breaking news. Tikamanena kuti zisankhozi zakonzekeredwa kuti ziberedwa, Amalawi amangoona ngati kuti ifeyo tikungolankhula. Tikamanena kuti inu a opposition ngati simusamala, tidzakuonani mukulira, mukuthamanga ndi makalata kupita ku khoti, kumakalira kunena kuti mwaberedwa chisankho. Ngati mukuona ngati zomwe timalankhula ifezi ndi zamacheza. Monga wina aliyense tikuziwa kuti MEC yasegula kuti munthu atha kupanga transfer ngati wasamukira dera lina, pali ufulu kuti atha kupanga transfer kupita kuti akavotere ku dera lomwe wasamukiralo. Zaziwika sopano kuti mayina ambiri chigawo chakumwera akusowa pamene anthu akupitako kumakafuna atenge transfer, kumauzidwa kuti mu system zina lawo sakulipeza pomwe anatani kodi analembesa. Andi izizi ndi zomwe zikutani kodi zikuchitika kwambiri, zikuchitika chigawo chakumwera. Andi tibwera ndi umboni pompano a commissioner akunsaira ndi akazi awo pamene amafuna kuti akatenge transfer. A commissioner akunsairatu amekiwo pamene amafuna kuti akatenge transfer kuchokera ku pamalo omwe analembesera ku Ngumbe ku Blantyre. Transfer amafuna atenge apite nayo ku Mpasa ku Nsanje kuti akavotere komweko, koma zapezeka kuti pa Ngumbe dzina lawo silinapezeke. Akuti mu system mulibe. Andi ndaachula amenewa mongaso munthu okuti oziwika komanso munthu wamkulu. Pali mayina ambirimbiri amene anthu ayesesa kuti apite akatenge transfer, koma amakapeza kumene kuja ku mayina awo mu system mulibe, achosedwa. Andizi ndi zomwe zikupereka mantha, zikupereka mafunso kunena kuti anthu analembesa. Titenge kuti a commissioner watu analembesa pa Ngumbe ku Blantyre, koma akapeza kuti dzina lawo mulibe pa nthawi yomwe iwo amafuna kuti atenge transfer. Zomwe zikungoziwikiratu kuti mayina chigawo kwambiri chakumweraku ayosedwa. Tikhala ndi zisankho za mtundu wanji? Tikutitu a commissioner ameke akunsaira ndi akazi awo onsewo mayina osapezeka. Taachula amenewa andi tachulanso malo onena kuti pa Ngumbe anthu ngati mukususa mupite mukafunse pa Ngumbe, simukapeza akunsaira amafuna kutenga transfer kuti apite ku Mpasa ku Nsanje akavotere umeneko, koma zakanika mu system zina lawo mulibe. Andi anthu ochuluka akupita kumakatani kuti makayang'ana kuti atenge transfer, nkumakawuzidwa kunena kuti dzina lawo sili kupezeka. Zikuchitika. Ndiye tikamanena kuti a opposition mukagona kwambiri muzalira. And chipani ichi cha MCP ichi
chakonzeka munjira ina iliyonse kuti chibere zisankho izi. Mukagona muzalira, tizakuonani mukuthamanga ni mapepala ndi zisamani kulirira chisankho chake chilicho kuti chimene chomwe chikuchitika pa 16 September 2025. Mukafasa ngumangoyang'ana misonkhano, kuzaza kwa misonkhano osaziwa kuti kodi pansipa anzanu akukuyendani iti, muzalira. Chenjezo langa kwa a president achakwera. Ndale ndi certificate ya unyolo. Nanga dinyo munalowa mundale musanavalepo unyolo, khulupirani kuti simungatuluke opanda unyolo. Andi zimenezi mukamakhala inu a president achakwera ndi akazanu muzikhala mukuuzana ku nyumbako kuti ineyo mundalemu unyolo ndithu ndizakwera, ngati unandiponya ndisana akhale president ukubwera ndithu chifukwa na ndale zosatira zake umakhala unyolo basi. Ngati sumangidwa ukufuna kulowa udindo wa president, khulupirira kunena kuti umangidwa ukamatuluka pa mpando. Richard Chimwendo Banda, ndale ndi unyolo. Tikamakumva nimukunena kuti nimanga kuti wanu anthu akudikira naoni, simungatuluke mundale iniyo kukhala mipando yomwe mwakhala kumangopezeka pena paliponse mmene mmalankhulira muja, mmene mumatumbwira muja ndi kulankhula mutu kuno nkumakhulupirira kuna kuti iniyo muzatuluka opanda unyolo mundale, nzosatheka. Inuyo muzingodikirira kunena kuti nthawi yanu yomangidwayo ifika liti. Andi nthawi yo ndi yomwe ikuyambika pa 16 September. Ulendo wanu wa unyolo ukuyambika pa 16 September. Mimba zimene zozo zikaphwera kuti kokoti zikaphwera kundende, kudutsuka umeneko kukathera kundende, andi zimenezo mukamakhala kunyumba kwa ndi akazanu muziziziwa. Zina mwa milandu yomwe mukupalamula ndi imene chayo mumayopesesa ndithu yomwe inachitika kuchikangawa ichi. Yina ndi imene iyi mukutani kodi mukuyenjezerayi. Kothera ndale ndi unyolo. Musayembekezere kuti muzadusa paka na inuyo ndithu kungokhala dzina lokha kuti akunalira Richard Chimwendo Banda osakaponda mundende, nzosatheka. Ani iniyonso mumtima mwanu mukuyira kuziwa. Ngakhalenso president chakwera akuziwa mumtima mwachemo kuti ulendo mwana uyamba ngwa unyolo ndithu. Andi palibe chinthu china chilichonse chomwe panopa muzichita ifeyo osachitani kuti osachiziwa. Tanena kuti pena paliponse tikuyang'ana, pena paliponse andi tikamabweresa pano tizibweresa zinthu zokhazokha zomwe zikutani kuti zikuchitika. Ngati mukutsutsa mupite pa ngumbe akunsayira ndi akazi awo a commissioner ameki akanika kutenga trasifa dzina lawo mulibe. Ndi anthu ochuluka amene akanika kutenga matrasifa kuona kuti dzina lawo mulibe mukaundula. Mwachosachosa mu system. Kanjira kofuna kupungula anthu chigawo chakumwera kati. Opposition, wake up. Mukapanda kusamala mulira. Pitani pa ngumbe mukafuse zina kuti la akunsayira ndi akazi awo amafuna kutenga chani kuti trasifa zakanika. Kafufuzeni kuti zakanika chifukwa chani. Muona muziwa chinthu chimene ndikulankhula pano. Mukagona muzalira. Malawi, Camera.